Gusa nasanze mu bintu vyubahuka maze kubona urukundo rurimo. Urukundo rubaho mani umuntu wamukunze, naho wowe uzi ko afise umuntu bakundana, birakunaniza, bikakuniga amakuru, ukabimubwira agafuma kwange nawe mubwiye, naho uzi ko afise n'umugabo arashobora kuja kumudiraga. Wewe wumva urukundo rufise rurubahuka, sinakwera naho bazibira gute umukobwa. Oh, ngiye kwigisha inyigisho zo kurangiza. Oya, ndapfuye. Urumva? Nanakibwe ni ibintu tuba dukeneye mu buzima. Ararangiza umukobwa kurya umuhungu arangiza. Okay, umukobwa ararangiza, mugabo jewe Erega umuhungu birasohoka kubera n'ubundi ivyo biba bisanzwe biri hanze. Ibiri hanze vy'abahungu ni biki? Ala. Que changement iraba, ariko zirya sperme basi zirya nizo nashatse kuvuga, zirya sperme umuhungu asohora, umukobwa arazisohora. Kurangiza, agaca agenda mu toilette nyine kwiyoza, kwisukura. Ubona z'umuhungu. Uzi umuhungu. Rega ibi bintu kugira ubivuge bisaba ko werura, nanjye kwerura byananiye. Turabaramukije bakunzi bacu, bakunzi ba Senga Media, aho muherereye hose, tuzera ko meze neza muri fresh. So natwe turaho, turashima Imana, ntitwidoga. Oh, narabemereye ko nzora ndabazanira ivyamamare n'ivyamamare kazi. Ico nase ni kuzana aba underground muri Senga Media. So ndi kumwe n'icamamare kazi musanzwe mumenyereye muri filime nyinshi zitandukanye. Mabuja, turakwakiriye muri Senga Media. Murakoze kunyakira muri Senga Media. Ramutse abakunzi ba Senga Media. Bakunzi ba Senga Media, ndabaramukije cane, amahoro y'Imana bane namwe. Oh, turishimye kuba turi kumwe nawe muno mwanya. Nanjye ndavyishimiye cane. Oh, nizere ko turamuzi muri filime nyinshi zitandukanye. Turashaka kumenya muno mwanya, bitandukanye nuko tukuzi mu mafilime atandukanye, bitandukanye nuko tukuzi muri filime, dushaka kumenya mu buzima busanzwe. Nera ninde? Nera mu buzima busanzwe ninde? Atari muri filime, atari muri The Craziness, atari mu manga, mbe ni manga sinzi. Manga sere. Nera ni kigabasha. Icya mbere usanga hari n'abantu batanzi kwanza niyo Nera Mutoni, mu kinyamareresi, ndi umumama mfise abana babiri, navyaye ku mugabo umwe. Ikindi ni ikigabasha, ndi single mother. Nta mugabo wabonye. Okay, sawa. Correct. Urumva, ibindi ni iki? Nera ni atandukanye n'uwo muri filime. Nera mu buzima busanzwe n'umuntu nyene akoresha amahoro menshi mu buzima busanzwe gusumbya muri filime. Niko nobivuga, niho nandukaniye na filime, ibindi sindiko ndabibona neza. Okay, merci beaucoup. Watubwiye ko uri single mother kandi ufise abana babiri, waravyaranye n'umugabo. So ni ikihe kintu catumye uvana n'umugabo? Jewe ni nahe ndende. Ntahe ndende. Ndayivuze yoca kuri RTNB kugira yubake benshi. Basi turashobora kuronka incamake. Icamake iragoye cane. Ah. Ni birebire vyohava binanira. Uduciye amazi Ornella. Wallahi sikuca amazi. Basi akantu gato basi koba ndavuge gute? En fait, mu rugo si jeje nyene ndi umu single mother, ni benshi bahari. Ndisuye ko nari umwe kandi nari mu bantu 100 canke 1000, turashobora kuba turenga n'1000 mu gihugu. Ariko twese, ariko bose bafise impamvu zigenda zitandukanye zatumye bavana n'abagabo. Yeah, nanje Ntizisa, impamvu nico nyene irahari. Impamvu nuko nyene tutashoboranye. Yarananiye. Yarakunaniye. Hama Bisigura ko- biranga. Canke usanga njye naramunaniye, nawe wamenye urabona imico y'abantu babiri kubitaniye hamwe, hari gusanga muko murananizanya, umwe atari mu wundi atari mu bibi, bikanka mukavana. Dusigure ko rero duciye amazi, wanse kutubwira basi ninde yo baraguye mwikosa rigatuma umwe vyanka ko agihanganira, akavuga ati je nawe turabaye séparés bivanye n'ikosa kanaka yakoze. Ubwo mwikosa nuwasizwe, je namusize, so yansize. Niwe wamusize. Bisigura ko sinari kumusiga iyo nza kubona ata makosa afise, narinze ndamuvyarira abana babiri. Ah bon? Urumva ko nari naragerageje. Okay, haheze imyaka ingahe basi mutabana? 3 igira ikwira. Wow. Ntararongora? Oya. Basi nk'ubu yogora akabwira ati: "Je ndashaka turere abana," niwo mwemerera? Ngikunda kabisa, naho nyene vyoshika tukaba dusigaye turi babiri mu gihugu. Nukuri yeah! Guys, ngo nubwo baba basigaye ari babiri, niyo umva niyo kwemera ko basubirana n'umugabo. Bisigura ko umugabo ashobora kuba yaramukomerekeje cane, akabona yuko ico kintu yamukomerekeje ko nubwo vyogenda gute atokibabarira. Ariko ndera Yesu yavuze ngo tube duhariranira, Yaramubabariye. twibagire amakosa. Erega we nimba yaragukoreye ikosa bigatuma kumva ko umenga urabaye déçu, nawe ashobora kuba hari amakosa kanaka baba waramukoreye, sivyo? Nta muntu w'umugororotsi ari ku isi, twese tugwa mu makosa, ariko ku isi ni guhariranira. Amakosa ararutana, si ararutana wala. Ugasanga hariho amakosa umuntu ashobora gutorera n'ayandi, uvuga ati: "Ibi bintu ndabona ko bidashobora gukunda, ndababariye irya mbere, irya kabiri, binansi, hasigaye ko niho amahoro, je nkakomeza ubuzima bwanje, nawe agakomeza ubwiwe." Kandi anashima ari mu bantu nafitiye beef, sindamwanka, nanaho nta n'ikintu kibi nomwifuriza, ariko kubana nk'umugore n'umugabo, Never. Jamais. Ntigikunda. Aya kweli, oya, ariko ibintu vyanse uraheba mani. Twabonye imyaka 8, twabonye mfise 16 ans. Wari ako wari washushe karenera. Yewe, jewe ushuye narabwa. Yesu, yarabwabaye, yarabwabaye. Agashuhe ka nyene, urumva biragoye, irya myaka reka ni mibisi, niba vyoroshe. Kandi ugize Imana ukaba rero aba bako barakubona cane man, barakujaniranya nyene. Rero vyarabaye, bimaze kuba, mugabo ndashima Imana ko naciye nja mu rugo. Harya uri mu rugo ubusa n'ubugaranye. Rero nyuma biza kwanka rwose, rero ndabona ko ubuzima bwanjye nakwiye kubwica bwose ngo buhere, nca ndabiheba, ndafata ubuzima bwanje n'abana banje, c'est tout. Okay, muno mwanya arawupangiye? Mangiki? Cemengana na gahunda ngiye Ukuri? Yerekeye umugabo. Sindayironka, munsengere. Aho Abakozi ba nera. Senga Media, munsengere. Wallahi je sinzi nimba nzorongorwa, sinzi nimba ntazorongorwa, sinzi nimba nzoguma meze uku, sinzi nimba Nera. Gusa naravyaye, c'est tout. Waravyaye, c'est tout, abana Navyariye babiri. n'umugabo. Kandi wavyaye umukobwa n'umuhungu? Eh. Wow, biraryoshe, biratesa. Birahagije. Jari je sinosubira gusa. Okay, basi Nera yifuza kuri we ko yosubira kubaka mu myaka ingahe, canke Nera ari en couple canke? Yo, urabona kubaka sinobiha ikiringo, kubera urabona kugira uje kubaka biba bivanye n'umuntu mukundana muri uwo mwanya, ukuntu mubanye, ukuntu mubona, ukuntu mwahuje, nivyo bituma bikunyarutsa canke bikumva ko hageze ko wubaka. Mu gihe utari mu rukundo, uvuga ati: "Uru rukundo ndimwo ndabona ko rukwiye kwerekeza kubana n'uyu muntu," umva nyene nasigura. Bisigura ko ari nk'ubu wobona umuntu wavuga ati: "Jewe ndi prêt nyene, jewe ndashushe, shaka mariage, ndaje tubane," aho nyene ni karibu? Oya, banaragiye. Aho rero. Uba waragiye? Ntavyo ushaka? Aho banaragenda, ari umuntu avuga ati ni umuntu ngo aje ashushe, ngo tugende, ashushe, ashushe, arishuha, nivyo ntibikunda. Bisigwa ko ari wa muntu ashuha nanje ngashuha. Urumva? Wa muntu numva ko niyumvamo, wa muntu numva ko nawe anyumvamo, nkaba namuravye nkabona basi uyu unye niyaminduka azominduka nyuma, nari naramubonye ko ari umwana mwiza, c'est tout, kubera jewe ibintu biragoye. Okay, merci beaucoup. Muno mwanya naho, uno mwanya turimo, Nera ari en couple? Cane, arafise umu chéri kweri. Nta mpamvu yo kubihisha. Nera ari en couple. Uri sérieux burya wewe? Sinzi kweri. So mubwire kuri sérieux, nimba utari sérieux yikundira abandi. Nera nicuke, nashobora kubura chéri. Okay, so rero tubabwire abantu mwese mwamwifuza kwita kuri Nera, arinze amwemerera kuri kamera, bisigura ko nta bantu bamugora ashaka. Bimeze, wallahi. Nera ari en couple, uwari arifise arigumane. Mbe ivyo birabuza abantu kuvuga? Okay, baravuga, ariko hariho umuntu aca avuga Gusa baragabanuka. Baragabanuka. Hari umuntu aca avuga ati: "Jewe narifise, nashaka kumwegera ndamubwira icifuzo," ariko nimba yarafise intumbero ntazo bakikubwiye. Gusa nasanze mu bintu vyubahuka maze kubona urukundo rurimo. Urukundo rubaho mani, umuntu wamukunze, naho wowe uzi ko afise umuntu bakundana, birakunaniza, bikakuniga amakuru, ukabimubwira agafuma kwangira nayo mubwiye, naho uzi ko afise n'umugabo urashobora kuja kumudiraga. Wewe wumva urukundo rufise rurubahuka, sinakubera naho bazibira gute. Naho zibira gute ntibikunda. Biragoye. Okay, biragoye. Okay, rero Nera, okay, dufatiye kuko kuntu waba warabajwe n'umugabo mu bindi bihe wabayemo, nikihe kintu woba wara? Woba warakorewe ukavuga ati: "Je iki kintu vraiment kirambangamiye, ndababaye cyane, ndetse ndanicujijije kubona iki kintu ndakirimo kimbayeko"? Nta na kimwe. Nta na kimwe wababajwe n'umugabo? Kubera nataye imyaka, naca umenga narataye umwanya muri iyo myaka 8 gusa, nkaca mbona ko navyaye. Numva ko sinataye umwanya, kandi nta kintu na kimwe kibera ubusa. Imana yari yabonye ko muri iyo myaka 16 nkwiye kurindwa nawe, nkagumana nawe imyaka 8, bikazokwanga nyuma, ariko bisigura ko yari inzira y'Imana, kuko Imana itunyuza muri vyinshi. Navyo ndashima Imana kandi yirambire setu. Basi oh, mw'ico gihe ivyo umugabo yoba yaragukoreye ico gihe, tubisubireko, wakuye icigwa nyabaki? Ikigo nyabaki? Eh. Sinzosubira kugenda kubaka ku muntu tutakundanye igihe. Nera umuntu ntibamwiga nubwo vyogenda gute. Umuntu Ntihagire ni umuntu munini. azokubesha ngo uriga umuntu, sivyo? Mushobora gukundana imyaka 8, 10, cumi n'ingahe, mais utarabona comportement nimwe mbi kuri we, uravyumva? Ukagenda kuyibona mubana iriya myaka yose mwakundanye, utigeze kumva umutora Gusa kw'amakosa. Urayikeka. Nera, reka Wala reka. hari umuntu mukundana ukavuga ati: "Uyu muntu ndabona azohava amera uku, uyu muntu ndabona azogira uku." Muga kumva nyene urukundo rukora kuniga nyene rwabaye. Basi jewe hora niyumviye nzocagura umuntu ankunda cane, jewe ndabirimwo buhoro kugira mbeho ankunda. Basi vyoba nivyo. Canke Vyoba nivyo. nzorondere uwo nkunda cane Oya. nihangane. Ntuzurondere uwo ukunda cane wokwihanganira, uzurondere uwugukunda cane ku buryo basi wowe uzosanga yagiye arabigukwegeramo, ugasanga ubirimwo. Niwarondera uwo ukunda cane, n'ubundi uzobabazwa. Bisigura gahunda yo kubaka yagarutse. Reka reka. Turi abantu kandi tuba dushaka kubaka, twambaye n'imibiri, hari byinshi tuba N'utubatse twifuza. ukora iki? Ibaze nyene utubatse, hari ibintu byinshi nyene bigenda biragusimba kandi uba ukeneye buri munsi. Tuba dukwiye gusazana naho twapfuye mu mbavu. Ego, mugabo bidakunze nturi bugwa nturi Ntuhata. Ya, ntuhata. Jambara n'ubuzima bwo kubaho tubatse nako ataco bubaye. Ntaco bubaye. Buraryoshe wala. Oya. Okay, biratandukanye nera no kubaka, kuko abantu benshi, hariho abantu usanga bari compliqué, wabona ko umuntu atubatse bamufata mu yindi shusho, Niko uravyumva? bimeze. Canke bakubona ko umenga ugira mu ngeso kanaka bivanye n'ubuzima uba ubayemwo. Birabasha. Ubayeho birabasha. Birabasha. None je mbayeho kubera abo? Okay, Je mbayeho kubera jewe? Nta muntu abayeho kubw'ubuzima bw'uwundi, kandi buri muntu wese abayeho ko arashaka kubaho. Okay, numba wumva bitakubangamira, ukaba wumva ko wokwiberaho no kuba kutubatse, c'est bon. Birabasha. Ni vyiza. Si nivuze ngo birabasha kandi nkagasubiramo, ni kubera n'igihe wubatse abantu baragucira urubanza, bakakuvuga ibitandukanye kandi wubatse n'utubatse, ugasanga wubatse hoho niko bisanzwe bimeze, bakuvuga bareka, urumva uba wariyakiriye. Okay, uba wariyakiriye, ariko reka dufate ko vuba cane nerazubaka. Ntawe uza ngo guma tubatse afise chéri. None nimba afise chéri Shushu vipi? Nimba afise chéri amufise kugira biherere ngaha, eka birabaye. Nerazubaka. Okay, hama Nera, oh, ikindi kibazo nashaka mbaze, yes, n'ubusutwa. Iryo jambo rirakunizera abantu, ririmbangamira. Biranize. Ah, mana yanje. Okay, kandi ribaze ko na Sami naramubajije harya n'ubusutwa, mugabo si ubusutwa, bamwe bamwe tuhakura ivyigwa kanaka sa, kandi dusabe abantu bose ko muvyumva mushiremo aga commentaire munsi, vyotubera vyiza cane gusumba. Okay, iyo turiko tubonana n'aba chéri canke abagabo, warabanye n'umugabo urabizi, sivyo? Iyo muri kubonana n'umugabo, ko bahora kubonana n'umugabo ku wunye mibonano mpuzabitsina, turamenyereye kubona abagabo barangiza gute, tukabona ivyo barangije. Abakobwa nabo baheze iki? None bambwiye nishure canke nitwenge? Ahandi hose nakubwiye twenge, kandi no gutwenga ni okay, birashoboka kuba umuntu yotwenga, kuko ushobora kumva kumenga ni ikindi kintu ndakubajije, ariko turashaka kwiga abakobwa baheze iki. Jewe ngira baheza birya abahungu baheza la. None ko abahungu bigaragara ko bwagaragara iki? Wewe navyo urabona. Mu kurangiza, Nera, kurangiza. Wewe none urangiza gute? Si jewe, umviriza, buri muntu wese afise, umviriza, abahungu barangiza, ivyo barangiza ni bimwe, sperme z'abahungu ziraboneka. Umukobwa iyo arangije hari ikintu asohora. None wari usohora? Urasohora ano hari umwanya w'ibigaragara ku bakobwa, mugabo mu kurangiza urasohora. Hari umwanya w'ibigaragara ku bakobwa, hari umwanya w'ibiboneka. Apana byo Ariko ujya mwanya bigaragara. Apana bijya. Sanzwe nkijijwe, ariko ibintu Ibintu biryoshe we. Sisi barakunda ibyo bintu kubera babone. Urahora byanga. Rero umva, ega ibyo bintu naho ubikunda n'ubivugira hagaragara. Nera urakauka, oya, ni kugira Gusa twigishanye. Nta muntu avyanka, ntawe Nta muko murabirabana commentaires zanyu n'uza gutukana ntawe. Nta muntu avyanga, okay. Biragoye. Nta muntu avyanga, ari umukobwa wawe n'ubu bushuhe bw'abakobwa. Yo. Abakobwa bo bararengeje, okay. Gusa rero umukobwa, oh, ngiye kwigisha inyigisho zo kurangiza. Oya, Urumva? Nanakibwe ni ibintu tuba dukeneye mu buzima. Ararangiza umukobwa kugira umuhungu arangiza. Okay, umukobwa ararangiza, mugabo jewe Erega umuhungu birasohoka kubera n'ubundi ivyiwe biba bisanzwe biri hanze. Ibiri hanze vy'abahungu ni biki? Ala. Ariko yo. Okay, ndazi ko umukobwa ararangiza. Ariko ico ntazi, ntarangiza ngo asohore kurya abahungu basohora. Arasohora. Arasohora. Haraba changement. Okay, changement iraba, ariko zirya sperme basi zirya nizo nashatse kuvuga, zirya sperme umuhungu asohora, umukobwa arazisohora. Kurangiza akaca agenda mu toilette nyine kwiyoza, kwisukura. Ubona z'umuhungu. Uzi umuhungu, reka ibintu ugira ubivuge bisaba ko werura, nanjye kwerura byananiye. Okay, merci beaucoup. Tubasabe uko muza uko muvyumva muri commentaire, mutwandikire uko muvyumva namwe. Vyoba vyiza gusumba. Hamanera hano kw'isi y'Imana hari abantu benshi bakora, ugasanga barabona ivyo bariko barakora, ugasanga barafise uburyo buboneka, ugasanga bafise amafaranga bivanye n'akazi kanaka bakora, sivyo? Ugaca usanga hariho n'abandi bakora cyane, umva, agakora kuva mu buto bwiwe ariko arakora, uravyumva, ugasanga ashaje ariko arakora, ugasanga agiye gupfa akiri umukene. Kandi yarakora. Kandi yarakora. Twovyita gute? Twobifata gute? Sinzi, akantu nigeze kubona ngo iyo Imana iguhaye kare, ngo ubona ko abakene batazi kurondera. Mani abantu bose bakenye si ukuvuga ngo ntibazi kurondera, ni nk'abakinyi ba filime, nibona ko tuzosaza dukora tutararonkera muri filime. Ego, turakora ugasanga bamwe Turabibona ko atamera, ariko araza kandi tukabona tugakora, kandi nivyo bintu vya mbere biruhisha, turaruha, Mana yanje, tuzogora n'ibituna ahubwo. Okay, ego, muri filime turakora cyane, ugasanga turiko turakora cyane, ugasanga bamwe hariho abakora bagakora cyane, hari ivyo bakora barabona, mugabo abandi ugasanga turakora cyane, mugabo Ntibashikira hose. Ntidushikira bariya anya. Ugasanga n'utakora akora cane niwe yashikiriye, ava yuko arakora cane. None okay, sawa, abo bakora cyane canke twebwe tudakora, dukora cyane ntagire ico dushikako, twiyite gute? Twiyite ko Imana ntitubona, twiyite canke ntitwaremewe gutunga nk'abandi, canke tuvyite Oya. gute? Ah. En fait, Imana ntirenganya. Kandi Imana umwe wese imuhera umwanya wayo. Niyo mpamvu uzosanga n'umukire ahantu hose yicaye akubwira ati: "Yo, naradandaje ivyema, narazungurukanije amagi, naradandaje utu n'utu n'utu." Kubera nawe n'abafise ahantu yaciye, bafise inahe yiwe. Buri muntu wese Imana imutegura inahe yiwe. Rero navuze kurya ari ndafa ataco yigejejeko kandi yakoze cyane. Yakoze cane. En fait, Imana iba yabonye ko ari vyo bimukwiriye. Ibabonye ko ari byo bimukwiriye. Kubera Imana ni Imana. Imana niyo Imana Usanga iba iratanga. yarabonye niyamuha azokononekara vyinshi, canke niyamuha numva sinzi Imana iraba. Aha twese turarindira ko Imana iduha, Imana duhe nukuri. Ego, mugabo nivyo, Imana irashobora kubona ati uyu muntu nkamurengereza azoguruka, azoca ku biti n'amababi. Bagira n'abandi. Uyu muntu urabona Imana iravuga ati: "Aho uciye ukabona mwene so amerewe nabi, mufashe, uzomufashije." Ugasanga uwo muntu ahubwo amurenganye, namuhonyera akanamwica. None wewe yoguha gute? Dufatire ko ntaco Imana ikorera ubusa, ikora buri kintu cose yabonye uko gikwiriye. Okay guys, tugiye muri wa mwanya wacu utuntu n'utundi. Nera, oh, ivoka mu Giswahili ni iki? Ivoka, nzi ko ari ivoka kabisa. Mu Giswahili? Nayo nzi. Ico ni Kirundi, ah, ico ni Gifaransa, avoka. Avoka. Avoka ni Gifaransa. Eh. Mu Kirundi? Ivoka. Mu Giswahili? Sinzi. Basi ukuntu ucumva, apana, sinzi ukuntu ucumva muri wewe, ivoka mu Giswahili kiba ari Nta kintu na kimwe kiriko kiraza mu mutwe cerekeye ivoka. Nkaba utubwira ngo ni avoka nkora. Ya, avoka n'igifaransa. Okay, hama ventilateur mu Kirundi? Hewe, nagatanga umuyaga. None hakubwira gute? Nakonzi kweli. Mugabe ushize uravuga nawe mu kuko ibintu bitabaho utazi. Oya, ndakivuze noba ntanze inyishu, uravyumva? Kandi ndakivuze ntituza. Urakivuga. Oya. Turaraba commentaire uzovuga nzoba ni ikintu nzobandanya mbaza ngira buri muntu wese tuzokorana interview, kugira basi tubone aho ubumenyi bwacu mu bintu bimwe twiga, ko bimwe tukivyibuka. Reka, reka, reka. None gashaka kwiga n'ubundi. Reka, twaravyibagiye kubera kurondera amahera cane. Ventilateur ngo nakazana umuyaga, basha ntera harya. Ufise amashuri angahe? Umuyaga. Ufise amashuri angahe? Nashatse kuvyorosha kugira ndakubwire ko ataconze. Basi ufise amashuri angahe? 12. Afise amashuri 12, ariko ventilateur nakazana umuyaga. Kapepera umuyaga. Yesu we! Wala. None je ntavyorohereje, sinzi ventilateur mu Kirundi ukuntu ciye. Bougie. Ibuji. Buji n'igifaransa. Sivyo? Mu Kirundi je nzi ko ari Ucongera ko i. Ibuji. Isibo. Ya, karabaye. Basi mu kirenge? Mu kirenge. Mu Gifaransa? Kurananiza kweli. Basi mu Giswahili, mu kirenge, mu Giswahili? Mu Kiswahili ukuguru ni mugu. Mu kirenge ni kwenye. Yo. Aba batubwira ngo kwenye ikirenge. Yobara. Isha kweli, danger. Gusa ni bien. Kwenye muguu bashe. Ni kwenye mugu. Nifanye none mvuge gute? Kimwe ca Mudushire ko batere bashe. Okay, basi reka mvuge ikintu uraza gusubiramo. Tega amatwi. Kaka kareka kuku kako kaka kalio lyako koliko kaka kaka kako wapi kaka? Mm? Subiramo. Kaka kareka kuku kako kaka kalio lyako koliko kaka kaka koko wapi kaka? Aya, sishobora. Kareka kuku Kareka kuku kako. Ntumbaze. Mbiriza mvuge. Kariko wapi? Ya mana yanje. Ibintu by'Igiswahili yanaruhishe. Oya, neragerageza. Kaka kareka ku, reka basi ndakivuge bukebuke, mugabo cikivuga unyarutse. Kaka kareka kuku kako kaka kalio, oya, rindira meze. Kaka. Kalio lyako koliko kaka kaka kako wapi kaka? Kaka kaleka kuku kako kaka kalio lyako koliko kaka kaka kako wapi kaka? Gerageza basi. Nashize amaguru hasi. Oya, gerageza. Namanitse Oya, oya, numanike nero. Kaka kareka kuku kako kaka kare. Aravuga rimwe basi, gihere rimwe ugihere. Naco nomara ibyo bintu biri hagati zananiye. Kareka kuku kako kaka kalio lyako koliko kaka kaka kako wapi kaka? Kari kari. Kalio lyako koliko kaka. Ah, okay, kaka. Kareka kuku kako kaka kari. Kari ba kari yo leo. Sitenza aho na nafusi. Aho niishe wala. Nera, tugushimire ku mwanya wawe. Asante sana, nanje kadabashimiye cyane. Turishimye cyane no gukorana nawe ikiganiro n'abakunzi ba Senga Media. Je pense que turishimye hamwe twese, so tubashimire ku mwanya wanyu mwebwe mwese mwako dukurikirana. Ciao ciao, mutibagira kugira vya bindi twama twasavye gukora buri munsi, murabizi, sinirwa ndabidodagura. Merci beaucoup.